Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Outer MP Dr. Lorho Pfoze wui election kakā mashitmara da High Court na tāhaira, Benjamin Made na MP ngapham khuihaora. Katamnaobing worshimli 75% attendance leiphalungra da Education Commissioner na chizimihaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Ikmuiru L Shimray ina pāmidalei, paobing maisa eina nganā ngarumsa. Outer Lok Sabha MP Lorho S Pfoze na 2019 kum election kakā chi mashitmara da High Court na tāhaira, ali shinda Benjamin Made na MP ngapham khuihaora jihaira. 2019 kum 17th Lok Sabha General Election maramli Holim Shokubao Made Benjamin na Lorho S Pfoze wui tungli petition thāsangda 2 Outer Manipur ST Parliamentary Constituency election li kakā chi mashitmara da tāmi khavai karotli pokada petitioner Benjamin li election member ngasā ngasak khavai pokai. Pfoze na election wui affidavit thākasangli makhangayi leihaowa da petition chi thākasangna. Lorho Pfoze na Form 26 mikasangli para 4 column 5 li sangran khikha makapisangma awui gross total value awui 52,23,704, kala preiva̱wui lupā 2,35,548 chila mamashungmana da hānga. Awui non-agricultural lands kala immobile properties maramla mathāda masangma kachila hāngda awui nomination paper chi returning officer na makhuisangran kachina da petitioner china hānga. Karotna yanglaga election petition chi mayāmida petitioner kaje Benjamin Made li 2 Outer Manipur ST Parliamentary Constituency member sākhavai mayāhaira. Manipur li khalei worshimbingwui vang Education Commissioner na sāran chizi khami shokhaira. Ukhrul Zonal Education Officer wui azingli khalei worshimbingna period kachidawui attendance khuiphalungra, kala attendance 75% makakashungbing porikhala mathāpaimara jihaira. 25% attendance chi leave sāda mi khangayili mipaira jiya. Worshim kachivana photo ID card miphalungra, katamnaobingna worshimli khalei tharan, kala worshimwui activities li sharuk kakhui tharan, school uniform sangphalungra. Photo ID card sangphalungra, chizi khami chi makashur tharan, worshimwui principal, headmaster na ava avābingli ngahānvāphalungra. School hours atamli katamnao school eina mashok ngasakmara, kala chitharan staff bingla school premises li leisāphalungra jihaira. Katamnao zingkum 18 azingbingna gari thao kazat police department na yangsangmida licenses check sāranu kachila hānga. Chizi khami chi kashur makashur theikhavai inspectoral team na worshimli rākhangai atamli rāyangra da hānga. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIV ꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ virus ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIV ꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDS ꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097 ꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ NACO AIDS app ꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Naga Peace Talks haophokluishit kahaili mayākhangai phongshokda, ajawui chān ngazekli athei khamathei ngasāra kaji shitsanga da Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio na phongshoka. Nagaland Legislative Assembly li maram chi ngasanda Naga negotiating parties eina Centre na contentious issues address sāda solution tuitak thakta khuirāmi khavai Rio na kasatsanga. Chingri eina okathui, adazan ningrin akha leida Nagaland Assembly khokha sāda leida lei jiya. Naga section saikoranala khokha sāda honourable, inclusive kala acceptable solution khuirā khavai sālāksa da CM Rio na kasatsanga. Kakathuma Hunphun Ukhrul Squash Festival cum Fete rungmihaira. Hunphun Ukhrul SHG Federation na makhokmida phanit chi 35 Assam Rifle Ground Wino Bazar li khuikāya. Angarān angayei chili 44 AC Ukhrul wui MLA Ram Muivah na masowo sāmi kala DFO Shanngam Shelly na khayaowo sāda vāzanga. Squash Festival chili ngahānla khuikāda Sony Zimik eina Rinso Vashum na mashun makhui yangmei sāmiya. MLA Ram Muivah na khamatuili kahāng, squash hi Nagaland kathāwui eina mathang mathangda Ukhrulli rākatāna. Mizoram liva shimkhur kachida squash lingarok sirlaga hiwui income la leiya, kala Manipur lila hikathā sākhavai CM li khararchan sāra da MLA china hānga. SHG wui vang Rural Development wuili fund leida leida, chiwui vangla khararchan sākhavai sāra da hānga. Bank lila loan kathāda khuira, kala kathāda loan samphangpaira khala kajiwui maramla MLA Ram na hāngsanga. DFO Shanngam Shelly wona khamatuili kahāng, zimiksho chi Ukhrulli kapambingwui vang aman kasaka ngasāya da khuiya, maramva ithumwui hanthing hanrāwui khangayam ithum ayarli kapam tharan phaningung ngasaka. Kala rākhara atamli sorkarwui shong eina apong ateiteitawui khangachon mikhavai sāra da Shanngam Shelly wona hāngsanga. Angarān angayei chili stall shoda MLA Ram Muivah na inspection la vāya. Meiphung Production wui zingkum chishat kakashungwui anniversary mayonda thangkhamei Shanao kaho music video la launch sāhaira. Angarān angayei chi aya Ukhrul Meiphung Production Office cum Hall li kazipda former ADC H Somdal, DCC Thanchipem Jakhoi wui preiva Mercy Jakhoi na special guest sāda vāzanga. Angarān angayei chili Janko Production House wui CEO Sammy Makan, Angel Shimrah la vāzanga. Mercy Jakhoi na matuida artist khanuithotbingli ithumna makatomkha khipāna katomra khala da kasatsanga. Meiphung Production wui shokrada khalei Iva Hanunghaoka kaho film kathar chi October 11li release sāra. Film chiwui script Hunphunnao Obed Vasha na kapimiya. Kala movie chi mi akhawui mirin khararchanli panlaga Varewuili hankhaungwui khararchanna da hānga. Aruirui Meiphungwui staff mi chishat leida leida Meiphung Production wui COO Sima AS Awungshi na hānga. Angarān angayei chili Shonshon SP na laa sāchitheiya. Waithou Chiruna Samankhawui leihā darkharā maramli SDO na yangsangmi phokhaira. Ithumna phaningungpai, Waithou Chiruna Samanwui lam darrālaga Saman ramna lingsanghai kasā yongchak kala Heinaorong yaitek mihaowa kala thari rangapai haowa kaji Saman Village Authority wui eina samkaphang pao ishi DDE na achahon tarik 17 thang phongmiya. Richumnaobingli rāshokda khalei issue chi raise kasā sāda pao phongkhami chi channel hiwui mangā eina yangsangranna mik zangmihaira da Samanwui headman William Awungshi na ningkashi tarākha phongshoka. Headman china DDE li ningkashi mirāda kahāng, achahon tarik 19 thang ngazin pung 4:30li Island Block wui SDO Syed Amjad Ali kala awui otsakrumabingna thari khangayat pam chi chingri eina chamna khuikhavai vāyangsangmihaira. Manipurli zam yorkhavai, mangkhavai, mayākhami Cabinet wui tuitakli Coalition Against Drug and Alcohol, CADA na makhamayā phongshokhaira. CADA Organization Secretary General Gitchandra Mangang na paomibingli kahāng, state hi zam kala nisha ari araiwui eina tarākha sāzāhaira, zam khamang chungna haida, zam khamangna masākaza shimkhur akhala maleithura. Ithumna theipai, 2019 to 20 National Family Health Survey athishurda India wui state ngachaili zam marmeikap khamang list li Manipur na kaphangāli zanga. K Chandra na kahāng, Liquor Prohibition Act chi sorkar khalattana semkashokna chiwui vang ban marmei sāki kachina, kha Excise Department na sāran masāthura kala chi sorkarwui khangazan chitheiya da K Chandra na hānga. Samkhor eina mathin kakazā, amakei zakshida ot masālui kaji hikathā kazā tarākha shokngasak haira kaji hāngda khi zamna phasāli masākazi leikhala, sorkarna khili quality khamathā zam kaho khala kaji hi organization china khangahān sai. Sorkarna kahāng state li zam kasem ayarli yorkashok eina lupā crore 600 shikha ungzangra kachili zam maningakha revenue apong katei malei kachila da K Chandra na khangahān sai. Andro, Sekmai kala Phayeng wui eina zam samphangkapa kala chi state liva mayorngasakma la defence personnel wui vanga zam hongda phaleingasakda defence personnel bingwui vang mayākhami zam chi yaruinala khuipapama da sorkarna zam ayar ngaleili yorshokra kachili shitkasang khavāt phongshoka. State hili ngashanwui aming eina commercial liquor semngasakda lei kachila CADA china hāngsanga. Zam khayor khamang mayākhamili Manipur Women's Social Reformation and Development Samaj, Nupi Samaj nala makhamayā phongshok haira. State sorkarna cabinet tuitak chi yangsangmiluishit phalungra da demand sāhaira. Sorkarna mangacheimiakha saklāk kahai agitation haophok haora da Nupi Samaj na hāngmathin haira. Nupi Samaj President DH Ramani na kahāng, state wui shanao sanna zamkhor kala nisha ari araili zingkum 40 kada ngararā kahai chi cabinet tuitak china arema tāngasak kahaina. Rākhara World Heart Day thang Sky Hospital Imphal li khalem eina heart screening sāmikida leidalei. Manipur Heart Foundation li ngashikda Sky Hospital na achiwui tarik 29 thang World Heart Day khamayon sāda service chi khalem eina rungkhami kasāna. Sky Hospital li khalem eina services miki kaji chi zingkum 50wui atungbingwui vang ECG, diabetes test, high BP test zangda free heart screening sāmira. Zingkum 18 azingbingwui vang free echo kala free heart screening sāmira jiya. Ningkasangbingna 8415934236, maningakha 8415938207 li mingchen sākhavai ngahānvāpaira. Khapeisuiwui Special Commando Team na Kontha Anthalup Imphal li brown sugar kachungkha haikasā tukkhui haira. Commando team china Customs Division officials li ngasoda tarik 22 ngayā vā raid vāda brown sugar chi masā kasā shim akhali haikasā tukkakhuina, kha miva matukkhuithuwa. Shim chili Moreh Ward number 3 wui Mohammad Rafiq eina awui pareiva Zainat pama da hānga. Preikhar chiwui tungli case la thāsang haira. Brown sugar chi soap cases 175 li shaksāsang hai kasāna. Officials na kahāng tukkhui kahai brown sugar international market li lupā crore 18 shikhawui manna. Nishari tukkakhui maram chi CM Biren nala tweet sāda War on Drugs 2.0 hili state police na sākapai saikora sāra kaji hi hānga. Kakching District li clinic shophapha kajiwui vang preigaharli tukkhui haira. Clinic chi NH 102 li khalei Sora khali shoda nao sāda khamila leiya da hānga. Clinic kasho khaniwui medical certificates la makhamashung sāsāya da police na hānga. Manipur li reikasang hakkasang khuirā khavai cooperative sector maling ngasak phalungra da Minister for Cooperation Nemcha Kipgen na kathong haira. Kipgen na Bharati Manas Agriculture Cooperative Ltd and Bharati Manas Labour kala Construction Cooperative Ltd wui tharkat angarān angayei vāmatuida state sorkarna cooperative sector wui vang sāmida khalei maramli hānga. Integrated Cooperative Development Project, ICDP scheme wui proposal la National Cooperative Development Corporation thāsang haira jiya. ICDP scheme china district level li cooperative hotkhanā eina agriculture, allied sectors, fishery, poultry, handloom, rural industries, livestock, consumers chikathā haksang ngasakra da hānga. Angarān angayei chi Imphal Peace Museum, Maibam Lotpa Chingli khuikāya. Environment, Forest and Climate Change Minister bingwui kazip Statue of Unity, Ekta Nagar, Gujarat li khuikāda Manipur Forest, Environment and Climate Change Minister Thongam Biswajit Singh la vāzang haira. MLA Usham Dewan, Forest, Environment and Climate Change, Additional Chief Secretary MH Khan, Principal Chief Conservator of Forest Dr. Aditya Joshi, kala Environment and Climate Change Joint Director Dr. Braja Kumar la kazip chili vāzangda lei. Kazip chi aya eina achiwui vang rungkhamina, Prime Minister Narendra Modi na kazip chi online eina haophokmiya. Forest, Environment and Climate Change Union Minister Bhupender Yadav kala State Minister for Environment and Climate Change Conference chili vāzanga. Minister Biswajit na State Action Plan on Climate Change version 2 wui maramli hāngsanga. Plan chi state policy document sāda phongmihaora jiya. Latluida achiwui khamataiya paobing. Outer MP Dr. Lorho Pfoze wui election kakā mashitmara da High Court na tāhaira. Benjamin Made na MP ngapham khuihaora. Katamnaobing worshimli 75% attendance leiphalungra da Education Commissioner na chizamihaira. Achiwui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.